Jan thum lai jing a helin ahung vil un. Hinna damna thupha kahin pui ati. O lunglhai selin naosen lengpi ni hin. Kipah in sao ti chan le lungmolna. Chitin nang tin ding sochatna ahi. Mun le mun, Hallelujah, tivin. Chuin vantil sangsan vanlai jola hung kilah in chunglang ngei asave. Chungnung pena Pathen loupina hihen. Leichunga kipah le chamna leng hen. O lunglhai selin naosen lengpi ni hin. Kipah in sao ti chan le lungmolna. Chitin nang tin ding sochatna ahi. Mun le mun, Hallelujah, tivin. Kipa ute, chung le noi lengpen ni, van khongpi le lei khongpi gingto hen. Leng jouse leng le Pakai jouse Pakai. Hinlai damsungin mute leng Christa. O lunglhai selin naosen lengpi ni hin. Kipah in sao ti chan le lungmolna. Chitin nang tin ding sochatna ahi. Mun le mun, Hallelujah, tivin. Moi ching hon chu khopi sung jon, solam miching ten jong chu kho jon un. Chibai boh in vaichaten anei sun un. Leng le lal ten jong agou ahung un. O lunglhai selin naosen lengpen ni hin. Kipah in sao ti chan le lungmolna. Chitin nang tin ding sochatna ahi. Mun le mun, Hallelujah, tivin. Amasan, Pu Gaopa Gaopha tin, Pu Singsei Nulammi, First Advent Christmas mang thei dinga Pathen in damna eipeh jal uvin, masapen in Pathen thangvahna eipeh uvin. Tuni kimantahna diu hi neokhat hin hung lhang katin. Conductor hi ana kiseh, Pathen lal aboi jeh in keima Nutmang in kan lo ding hitan tin, kipat taona hi Mister Thangkholim Haokip B Vengnom hin tin, lemna thusei Mister Thangbai Haokip Inneipa, keynote address Mister Letkholun Haokip S Khomunnom, chule vachoi lasa ding Thangcha Khongsai Lailamkai hung hin tin, tilkhouna thusei Reverend Thangmang Haokip hung hin, houlimna phat phat ong hung um in tin, kipa thuseina Mister Pakhothang Haokip S Kanan Veng. Chule vachoi la khat Mary T Khonomphai kona ingailhah u le, phatchaina enkong taona chu Mister Ongkhlun Haokip P Vengnom hin tin. Hichea kipat masang uva, ami masing in akisim nau print list a chu mihem hina chu ibol hi avah jing ahi jeh chun, hiche min list na kilah nauva chun ana hap ve diu, ana kihap khalou, ana kiheimil vang jong lungmong sa louva, tua hi kan phondoh ding ahi. Akiprint doh chan chu 67 ahiuvin. Ahinla tua hi hung kisukhom u le, ipun be uvin, hichose chu hin simdoh inge katin. Pa Demkholam Haokip, husband of Lhingcha M Songgel. Hemkholun Haokip, husband of Vahsi Laiyangphai. Sonminlen Haokip, husband of Ningkhui family Len. Pa Thangkholun, husband of Tinneikim Aijalon. Hicheng chu agu. Anu lam mong mong a tua ikisimdoh jat u hi 71 ahi. Tuin phat chu aban ban na chalu tin tale i program ba chu 16 December akiti. Kidet u hi eiho hi tuni 18 jo hi jong chu ina ki correction. 18, 18. Tuni 18 ahi ta jeh chun ajo le 16 ni na ti khau le tin na. Ben na la di na he. Ajo ka le kan iti niam te le 16 na ti le han i ro kha di jeh uva chu. Jong chu nei thiam ni tuin phat ana pan tau tin. Kipatna taona nei dingin Pa Thangkholim Haokip B Vengnom ama ina kou tau ni. Loupina le jangaina dimset hing jing vanam ka Pau thengtah Pathen. Tuni nikho jong hi keiho pute pate thasah dungjuiya lamti kan bol uva, Pu Singsei chanu jangte ho jouse tuni phat na jong Advance Christmas mang thei dinga phat pha neipeh kipah nangma kan thangvah u ahi. Pakai tunin jong akou tamtah hung hijongle, ahung chang chang ho, tuni phat na jong ngailutna jal a Advance Christmas kan manna diu Pakai nangma Lhagao Theng in akipat peh kichai gei na Lhagao Theng in piu nang, vaihom ding ho ahin, chule thusei ding ho ahin. Nangman alei le gam mangcha a, chule kakipat sunga jong boina lhahsamna damsel le khantheina diuvin, nangman na Lhagao Theng in umpi diu ngaicha in changa chu, ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tua hung kikhom jouse nu lam kihekha hih jongle hen tunia hi first meeting inei nauva, ibon uvin, ikhut jet lang che to tin, dom u tin, ikichibai nau hi hen o. Tuin, abana ana chalpeu hitin, lemna thusei, Pa Thangboi Haokip Inneipa in, aman aphat amun chun kilo pele phan te. Ila phaipeu, Hatchung Pakai Jesu loupi hen lang. Lemna thusei ding kahi tin, thu jong hasei pong kating. Tunia chulai muna nu lam first meet a hung kalson jouse, ka ngailutna le ka jana salam kahin pe e. Hiche hi WhatsApp group khat ni kisem in, hichea chun kei jong in add uvin. Ol ol in hiche chun, ol ol in hin chal uvin le tuni khu hin hung lhun kha uvin tin. Ipi bola hiche kibol lou ham ti chu seipong kating in, jole keynote address a pat hin sei nan tin. Ken jong kan gel in ahile, kei chenna hi tulai tah hin mun thum a kacheng in ahile, kalhoh sa liu tan. Kah le hoilang lang kachem, kavon jong hi hoilai kakoi jeng kahe ji tapon. Palina kadalha ham kati le, phai a ngan, phai kadalha ham ti Lamka a um ji ti ho tabang khat. Chu alou thei lou khat, hi khu kimai ta a chu. Ipi na chu hijongle, tuni tabang ho hi, koima poi na mo man thei lou hi. Ka la dan chun khatvei chu kana mang le, ti khat chu jo chu koima chu sei ja le. Ahinla, tuni hi a second na ding dan ahi tai. Ahin loupi tah ti da. Mi hijat hung kikhom ding vang chu le tuni a pat ni pen hi ding in ka tahsan. Hia chu, nilhah khat hi U Letphalun, U Lamletphalun hi akihou le. Tichun amaho hung kholai leng uvin kei in mun mama hin. Ka jam tou uvin chun ha chu 12 chan ka tou uvin. Ka kihou le. Kei jong ipi bol thei ka nem ti chu ka kigel in. Lemna thu hi tapoi jong thanchet extra kan hat e ta hi. Ka kigel le ka loinu toh hin vohcha ka vah hi kan gel doh in. Ka loinu hi vohcha ka vah sa a ken ka tha ji ji. Asum mong mong kimu ji lou kei nia hi. Laksa kan ibol lai in jong champion kan lai in vohcha ni avah. Avah chu ama. Cup kan lah phat u chun ken ka tha kit na. Chuti banga chu tu chunga hi ka loinu hi ka pachat mong mong ahin. Singsei numei lah a hoi pen ding ka tahsan. Fel jong afel e. Tun jong hin imun kijoh jouse jong chu abon ahe. Chukit le koi hui hospital a dammo um am na. Koi chu taopi them ta abon ahe kit ahi. Sung jong in kihe lou. Ale, muntin muntang hi, hiche mun kalah jou hon a jong hi, ama hin in mun ahol be nalai. Kilungset tho chu. Chai kah kah le vo kiseimo kan ti ji. Khat pa vang chu seina tang te vo kiseimo kan ti ji. Jo khat le numei sisem tho le nin bu lou chu. Aba boi ding khat um in tunin numei lou, atam thim uvin. Pasal lou hi kalhom ve nei le kakisung lou thim uvin. Ahi chu ipi le jong le, nangho jal a hi. Nute jal a hi. Kei jong sacrifice kan bol a kei le ka loinu jong. Vohcha khat toh ta te. Ipi le ipi na hijong le. Thi le man, ahilou le, man le man thi le thi kati ni kong keu lha ana cha chu. Tuna i le ni vohcha hi kei ni kan toh lou ahi ti ka sei nom e. Aban tuna hin program hi tuin kah chun ni sei na uvin. Pung 10 iti, pung 10 chu mi kikhop le dei lou e. Ahi chu kimasei lou le mi hung gei ji. Ahung lhung masapen chu koi tam a. Lulun te nupa hi. Masa pung 10 chat a hung lhun an le koimacha um lou. Mi nam lou ham ta mi ko mu hi la. Mi si ko mu hi het lou kati. Ijing ka kinuisat tu. Punctual le han dan chu kati na na. Adang ho chu na mi mo ve, ti jong ti thei u, hi tho chu. Ani dang ti la phat chan hung lou ji va chu na. Uti lou le vohcha sot a, mi nu sot na, i khat deu, turf ground a i man na lai deu. Chu chu hin tin piau le. Pastor pu hin, langa han laman, kei dinga ka u te hin tin plus nu lam. Chukit ta le, tuni nu lam numei sisiu, jite sisiu. Nabonchauvin, a in neipa hina toh, nanu lam pau hina limna kan bol u ka kipah e. Amen. Inu lam pau, Pa Thangboi, teni nupa jal a, chuva, Lamka toh sunga um sese tuni i kimu thei nau, nikho ho i bol thei hi kipa thu ma mi chunga avelin amipi thalheng in kan phong in ahi. Tuna banin na cheu hitin keynote address Pu Letphalun, ama apart in kiman ta e. Amasapen in, ka nu lam ho angsunga ding thei a Pathen damna eipeh jeh uvin, Pa Pathen ka thangvahna ho chunga kipa thu kan sei e. Tunia akinchat phat lou hela, hitabanga ngaito sangin itam uve. Kei chun program thupi le luna kidon vanga hi koima hung lou dam bol tuni hin ikisuto khom uvin ahile. Program mang thei seh chu hiuvin ahile kei jong kakipah lheh jengin. Tuna, hiche laiya hung lha loi le pai te ho, u te ho jong ajaovin, gol le pai nao te ho jong ajaovin. Pasal ho sese hi kamit in kitoh e, Singsei, Pu Singsei chanu deithei sese hi amit kitoh dan. Kamit u hin, koi mit vang hi dih ham, koi mit hi leng ham chu kahepoi. Keiho hi, Pu Singsei chanu te dei sese chu kahiuve. Kipah lheh jenge. Tunia ken kasei ding chu tampi jong hi sei ding kanei nan hijongle, tunia hiche lai kikhop doh nau ajeh themcha khat hin sei lang. Vangsetna chunga hi hitabang lunggel hung kinei kha hi, a date a nikho ho kahechat tapoi. Chengkona, isopinu, nu lam nu, Kimsi khatvei hung dingdoh ti mo. Ama hi Kimsi ahi. Nemneikim, Ningneikim hita. Ningneikim ahi. Kipa me to to Kimsi. Ama hi isopi teu, midem them ho, Gangte ho, insunga lutna hin na. Ama hi vangsetna tah in an neipon an dalha tan ahile, hiche ni hin eiho jong bolthei neipouvin, posana khat an bol uvin ahile, insung mi ho. Hichen mi ijat ham khat kakisuto uvin hiche na chun. Hitabanga nu lam hiche, hitabanga min pha thei kha mi mo le tiuvin hiche chun. Kimsi te kin ni ahin. Group, WhatsApp group hi hung kisem in, hichea hin mi themcha khat bou hung ki-add doh in. Aban ban hi hung um in ahile. Tuni hin phachompi tah khat chu ipha in. Aban in, Zalen kotna, hung jinei isopi pau, Letpugin, inupa pau kitau te nama sepai pang hen Zalen kotna, marriage an bol le. Hichea jong chu inupa teu khat holy marriage bol ding um. Hichea hin nu lam hon jong pan lau te kiti kit hichea jong chun. Kimsi chunga hin imacha ibol hih uve na. Kimsi chunga hin, vangsetna chunga hijongle, nu lam hon hiche hi kipa thilpeh ahilou le, thithehna, napthehna tin ima jong ana kibol pon. Ahinla, Zalen kotna, isopi pau, icha pau, naote, inupa pau, Gigin kin a chun. Hiti chun lhomcha hijongle, nu lam ho min hin dangka 200 ni an kitoh in, ipi ichoh uva sum a ipi hon, ipi choh u ham. Bel, bel. Bel khat, bel kang khat akipe. Abanin, jan hi la dunga, S Gamnom Janga, inupa pau, ipi ta, Nehthang. Ama in, anaopa moulopna, kin a gona jong chun, hita chun nu lam ho in, kipa thilpeh in bel kang khat ana kipe. Hiche chan a jong hin, nu lam ho hi, group ma hin themcha khat bou ihiuvin, i-eudoh pouvin. Ahile, ken kalunggel a hin, hiche group hi dalhah doh ding hitam ti jong hi kagel in. Ajeh chu koimacha iham nom pouvin. Eiho, eijeh a jong, akah le eijeh a jong hi, inu lam ho hi thanopna, ipi ham, anei lou ham ti jong hi kigelsetna phat jong hung kinei ji. Ahivanga chu la kagel a hile, inupa pau Nehthang a hin Gigin chunga jong, Pu Singsei chanu toupha ho, nu lam sanggol in hitabanga, inupa teu kin khat a, thilpha neocha jongle, amin a chu akibol thei jong hi, inupa teu a dinga jong chu, minthat khat ahi. Eiho dinga jong chu, mi chanu, Jia inei na ahile, hicho chu kiloikhom in upa teu, mang po jep jong chu, pha ham ti jong hi kana gel in jia chun. Ti kagel in ahinla. Ithaset dan u group ma hung kisem doh ahi jeh chun group ivet lou dan u. Ave lou lai jong em diu chu tu jong e. Akena pa na ja kha lou jong em lai ti na lai. Hiti chu hi, nai le tha se na hin la. Inupa pau ne Thangkin a jong chun, president neocha jong le ibol thei uvin, sabol in ipang thei uvin, konghem iman ipang thei uvin, ikisuhto le, kipa um lheh jeng in, amaho ding jong kipa um in, inupa pau in jong thilpeh, eiho bol sanga tamjo, ahin seng kit in, thil president in bol uvin hichu amu jong im diu, amu lou jong im diu hin. Ache lou ho chu amu lou ding hitan. Kipa um lheh jeng in hiche chu ngai a chu. Igel a hile. Eiho jong hi, hiche jong chun, ikihethem pouvin. Group ma ijah uva iche vang uva chu koi chu koi ham, koi kho ham, ama hi kanu lam ho ham. Ti cha jong kihe louva, kijachat heu ho uva, um a kihi jeh chun, hitabanga hi khatvei vang hi kisuhtona, nehkhom kibol mong mong le, padam ti khat hi ahung kigel kit hi jeh chun, alamkai lang kiti le, alamkai a kihengdoh jong kihe lou, akam tam jep, amu chu jep sese. Group dang a jong ima jong kihi behseh lou. Pu Singseinu lam group ho la ham thei bep, pha bep khat chu kahung kihou le. Tam jong ti leu hen kitoh jou lou ding, 500 nga cha hi jong le, toh hou tin. Nehkhom khat kisem hou tin, hiu te ti hi, ahung kisei le. Ahung kithanom in hiche chu ahung kibol le ahile. Kon jong ei khat peh pon, hapta khat ache tan. Mi thum hai li ham khat ahin pe nalai. Ahile ta chu kibol le 10 ahung lhing in, 10 ahung lhing. 10 ahung lhin chun itha nom jep hi, nilhah khat hi kakingaito to le achal be talou phat chu ken jong. Group ma amin jong kahet lou, koi kho hi jong kahet lou. Contact number a kahin sem a, hiche chu kahin gol kol le. Mi ijat ham khat chu ahung chal doh in 15, 16 alhin hi. Ihisap ma hile. Nehkhom a kiti vang a chu. Sound jong ipi jong ahilou ahile video camera ho jong hung kilah nom ding. Sum ihisap ma hile akilungdong hijongle. Nehkhom kibol le tuitah kisemna dinga chu isum don u chu hithei momo lou kalungdong. Hijongle, an chalhap toh, changpa po a, hop thei mai mai a boldoh jongle kimuto chu athupi, neh chu athupi poi ata hi kahin gel lai tah hin. In neipa, nulam pa Thangboi in phone kabol. Ipi ti diu tam, jing le thai ahung hitan kati le. Nulam vohcha khat kituh hen kita, nahon thum le thum lou uva te. Kei jong, ha nulam hicho chu, Haokip te chinau momo, Haokip te chun kibol masa thu ol a kisei mo. Ipi jongle, khuchan a mi hung kiphal ta, hiche hi, akimo ma hile, angol kihi dei tai katin jeh chun, vengnom a, kanulam te nupa, Pa Lun le an neipi Lhilhing ka phone in, Kanan venga ma inu lampa Mamang ka phone in, Tinlal tua amlou pa, conduct ding pa hi ka phone in, gangchal a nahung diu, iga che diu ve kati. Cha chu chini bou noi ka po ve. Tua hi ka hung thum hi ta hi ka. An ki jo ma chu ka thum. Cha chu ma lungdong tho hi. Nulam pa hi lungdong. Kan pi ta chu me thum thum ngai dam, ati dam te le. Sei jong sei lou ta chu um um ji. Chomkhat pi ka tou jou va, vohcha chu tha ding ahi hiche lai chu, kan pehdoh ahitai anti le hiche chu kalungthim hung kihoh pang. Namsei ham le hiche chu. Tua hi. Neh le chah lang hi ning thing tante tia chu lungmong a. Hiche kakisuhto lou uva ahile, tuna hi i flop diu ahitan. Amin a kakisuhto diu, ipi bol diu ham, ipi ti dam ti jong um thei lou na. Hiche kakisuhto phat uva chu, program le hi adih lou jong thil chom ahin, nu lam a hung ding ho list jong hi, semtoh u te ta tua min um pa chu kan hiche chu kan sem u. A program jong hi themcha khat Pathen damna eipeh uva nu lam kisuhto a Pathen thangvah khomna cha jong um lou chu iti hi thei dam ta. I kikhopnau program hi hiche chu kin le bong a kan bol u hi. Keiho hi ahi tia koima chan lamkai a nilhen doh kha lou. Alungdong sese hita chu. Bol ding toh ding helou sese hita chu hung kisuhto uva. Program kan semdoh. Hia keiho hi lamkai masa tahtah min hi sa le nagel khel deu le. Hichan chu hi, eiho, nu lam i kisuhtona diuva thil hung kigong dan chu na. Ahile, tuhin, tuni, tuhin nahon jong hiche lai chu, na, hichea chu veleu chun, alhing lou nahet ding namin u jong jaolou maithei nalai. Nilhah khat kakisuhto jeh uva chu hijat hi hung umdoh pa. Tunin jong hichea jaolou sese chu nan heng kit uvin na. Tua jong lhing nailou ding. Hijeh chun i kioimo lou diu tua hi. Bol pai u te, nu lam hi, i kiloikhomnau hi nom e, tua hiche sanga nom jo jo bol u te, jo tuna, lunggel i nei u ngai in. Anina chu, hiche i bol diu ahile, alamkai a mopo dan khat, lei khat lah jong alubu um e ti banga chu eiho lah jong chu sum le pai lang tua sum le pai i kimanchahna ho amasa presentation i bolna ho jouse hi lhing, i nu lam nu hi, i hetsoh kei diu. Ama hi anop ada thum louva pum thouva ama account number chu kipia. Ama jong hi poi tah hita chu hung um e. Tuni chana hi ama jong pan ahin lah jeh hi pha hin hichan ama kipan in, Boise in neinu hin in kithopi kit hon le kahung jangkhai jep kit un Boise louva jong adang dang hon jong pan ahin lah beu le tuhin ina vah tauve hijongle tua hi, eiho lah hi lamkai i kilhen deu louva hile na kilhen u te. Kilhen pou te ti jongle, i kilhen lou uva ahile hithei lou ahi. Tua hi lamkai um teitei ding, chairman um hung tin nu lam, lamkai ti diu ham, chairman secretary um teitei diu, finance langa mopo um teitei diu na. Hiche chu i um lou uva ahile, ipi ham i nu lam hinau hi, mabana in chepi diu chu. I nupa teu khat, lolhinna, in lutna thupi tah program an nei jongle na. Thengsel a chu, in min phah uva le, tu chunga, tu masanga marriage, mun nia kah ni mu uva chu. Ipi kibol lam tile keiho, kan kihou nau chu, group velou ho chu nei het lou diu vin. Group ma hin nu, Singsei, Pu Singsei, nu lam ahung kiti popo uva ahile. Eiho jouse hi koimacha thet chom umlouva, i nupa teuvin in kou uve tia hi i lah diuva kisei. Eijong kidong hi chu, Salbung, Gamnom janga, i nupa pau, Nehthang chunga jong chu. Nahon na vel lah uva chu tucha jat ham khat um ding, nahon hiche chu na kimet diu tam na. Anai lam lama ho chu met thei thei na kimet diu tam ti le. Henge anai lam lama jong ka met ding ahi, ahinla nahon nu lam group ma ho jouse jong chu kan ngaichat ne ve. Atam thei pen a kan ngaichat ne an ti phat u le. Asia keh gei a chu in ngaichat nai phat le nu lam group ma chu koimacha card nei peh lou diu ahi kiti chu. Adang ho, anai a ta card na peh chom lou diu na. Peh thei anai lam lam ati. Koimacha na peh talou diu keiho nu lam group ho chu kita kikha hita chu. Hijeh chun, adang ho chu imu chom u hilou pe chu. Koiham khat alamkai lang ho chu card nan peh pa chu, I lamkai pau chun, khat pen pen amu pen chun hiche nu lam guard pa chu akah ma i group van pu asu khu. Ahi jeng a kila, i lahpi diu va kisei a. Tu chan a chu hiche chu ni ve ahi tan na. Abana jong, ai kit na le hiche chu i na het diu ve. Eiho in team na va chu, keiho hi atam atam kai ve kiti hi chu. Tua hi 100 kilhing ding ta chu. Hiche 100 ho chu akou nom lou va la, avel la akou jong chu na. Lhasetna dim lou pi chu eiho dinga chu. Ahinla, 100 hen lang 200 hi jong leu chun, nabon uva ka ngaichat nahi hen ti phat le. Card chu i mu talou ding group ma na, nu lam ta card photo a hung kithot pa khu i ngen se diu hiche hi khu ahung um a hile, ase ase na i nupa teuvin i ngaichat nahi tia i lah diu ahi ti chu, khat hin tin. Chuban le, thina menna chunga jong hi, pan iti lah diu ham ti hi tua umna lai hi chu. I nupa teu khat thi a, ahilou le eiho nu lam sanggol lah khat insunga vangsetna toh ta na. Hiche chu dinmun jong chu, tuni ni ho hiche assembly chu, hiche dan le mol chu, hiti le hiti u te ti chu sei leu hen. Phat ni na toh talou ding ahin na. Hiche jouse sei toh ding chun, lamkai jat ham khat hi kilheng ho tin. Hiche chun, hin gu hen sem uva group ma chu an post le na, hiche chu hisah ji ho te ti chu tuna i kitemna nom u hin, phat jong, lamkai lhen ding ka nom e i ti uva le, anom sese ni khut dom ho te. Aphai na. Hiche le, lamkai chu, hiche le, langa ho in, hin gong uvin tin, lamkai ding dan chu proposal hin bol uva le, hiche chu lamkai ding ahi ti khat chu lamkai hon hin sutoh uvin tin, ijat deu van phondoh le hin tin tuna, eiho Pu Singsei chanu kichenpi sese le achanu te sese hi i kiloikhom nau min chu, Singsei nu lam tia i kimin u hiche pa ahung kiphudoh dan le pan in lah dan uva chesa hi, le tua mabana i kimanna diu dan themkhat kan seina hichan chun tin Seilhinglal Seikhel Seival lam Pathen min kingaidam u te. Amen. Chule tuni nau tua konin ahung um dan ho ije tauvin. Hitabanga lunggel nanei uva tuni kho a kimu thei ho hi. Nangho bol ding helou lou in lunggel thutah nanei nau ahi ti mu cheh ding ahile chun ahung kikhom mipi te khel in nachung cheh uva kipa thu ahung kisei in. Chule group a jong a pui, i pui na, nati pa chu nana hetthem a. I koma i umpi khat chun mi suboi boi jeng a iti group a chung neo men ding ham. Maban le tua i sei chen jou le hin. Aban ban hung neo tante ti pa chu lunglhahna nala lou a dingin kahin temin. Tuin athu a, bu bu a, ina man u chu tun la langa chomkhat ana cheu hitin, Nulam Thangcha a konin la khat ana ngai u hite. Pakai in katha akiduhsah kit in ati bangin, kei jong kinchat louhel in nalah uva lha thei ding le pang thei dingin kaum ahile, Pathen kathangvah in, chule kei jong avai dei loi lah a pang kahin. Nei ngaidam diu kakinem in. Zion khopi chu sah ding kati ham kagel le Advent Christmas ahi jeh in jong, ipi ham Christmas la khat kisa le ti chu kagel in. Ajo in, in neipa Pu Thangboi in. Ahen laman ho, tia kihol a ngan vet le kei jong kakiman. Ala a chapang pi chu ahen laman ho la kaga, kaja jong achai. Anu mo kei na hin la, nei hetthem diu khat chu, kei hi chapang cha hi jongle, dammo beiseina jeh chun tehse pu bangin ka um e. Jani chung gamnom jang i kilu jong chun sagil kaga jut le hatah in kana in. Ani khonin kahung thei tapon, chu jong chu nulam hon nei hetthem diu kakinem in. Kei hi kahina mong mong hi apan a kipan ngal le ta chu pan la ji ho kahi jeh hin. Sagil kajut mong le ti chu kaga bon le, sahing lah a chu kahi thei lou dan ahin. Hijeh chun tunia jong chu hilanga katou le le ho chu nom kasah lou, kholanga min sa bol a, kei chapang cha khat hilanga ka um lele kati le, nom kasah lou jong le, nei hetthem ji diu chu. Akin non jong le, kin nei jing diu ahi jeh a hin, hetthem nau kahin nge hin tin. Achule, Pu Thangboi in, kei gel in, kei jinu hoipi hinte atin. Ai, isei di vai le chun hoipi pen a imu ji vai le kichen chi u. Hoipi pen a ikimuto ji vai chu Pathen jang ko vai le kichen u chu ahi na. Ahinla, kei a kakimu dol khat neo cha khat sei le. Nula mo phat ahi jeh chun kei jong phat hin kilah son in kati nasa ding jong le. Thingtah a hi, kalungdei hi, kei jong gam ana chon tho kahin na. Love song ana kisa mun tin ana kileng ahi. Lai chu Lamka langa jong kamu talou, aw lang lang Tengnoupal langa jong kamu talou ahi. Ahiphat na chu ipi kahin geldoh em itile, Sekiu a hi kache ding, Chahsat lhanga. Ahoi pen pen khat kahin kipui ding ahi. Hichu, kigel lhuhna nei puma hi kapui ho koma jong kasei. Tuchung iche nauva hi kadei pen ahoi pen a kalhen chu kahin kipui ding ahi ta kei jong hin. Hitia chu kaga kalson le ama vangpha ham kahepon, kei vangpha kahin. Ai, kasei, kasei. Khap eu ding toh, toh, kimin na thu kisei anong na ding toh. Ama hi. Numei hi cha khat le ni anei le chu ji mong ahi na. Ai, chu lai phat na chu kasei bou ve. Ama lai phat na chu kasei bou ve. Hitia chu kahin kipui ahi. Ama hin iti mu hitam chu kahepon. Idei dan dan chu. Kin ama kadei na sang a sang jo na man. Eina dei kit in. Ahile aman chu khangai dei vanga chu, chulai a chu ju le sa toh abet buna sun le jan jong helou a chu in pon kimang. Ana kivom kei kit. Hoilai chu dei ham kei lou. Anu hi amit kichehsah na chu eive le idei lou hi anu hi. Tai dei lou. Kiti le a kache u chu anu hin Chahsat bus a kaga kum kum va hi anu hin ivet chu. Imu mu a chu amit hi hung lunga kap ma le jam. Ani ei kivom kei chu ni dei kei vanga chu anu le pa ni ka le lungtong in ta chu. Cha chu ipi kagel am, ken kagel a chu. Tua hi ni muana ka hin. Phat khat le vang, ni dei teitei le ti chu. Bang kigel ham, Chahsat te dong leu chu nahet ding ahi. Chahsat na chu, kakiti neh jou va chu kaga khul jin hon a. Thing ka e vo en kape in vel kasuh thing chu. Na phat toh a kan toh le, kapu pa ni lungset kit dan dan chu. Nilhah khat chu na katoh jou jou a kakisil a le mei kaki oi u le. Ahi chu Kimi nu, ajinu koma chu kapu pan. Va, Thangcha chu sum pe tong o, ati. Ipi ham, ju adon di chu la. Ka ju adon di ring dia chun pha le ta sa. Kimi le nu alunghan hon. Achu mi hi mi lum lum a min na tong ahi pang le lung chu mi adon na na sum na pi lu phaten ron sa re ti. Ai chan ya chu dei lou na ni kichang ai vang a chu pha nung che hung che a le pute lungset na chung kihol la. Pute lungset na khat chung kichang in keini kimuto don jong chu. Ana la nal khat. Chule, amani ti na vet nai na dei tam chu kei lou, anu vang chu, ani kote vang chu, dei mong mong lou. Ahinla Pathen lungset in tu hin, pute ngailutna kichang in, ibonchauva hi, Pathen jang koma, Pu Singsei chan in kicheng chi hi tauvin. Tia hi, ipute u kin a jong ilhat jing diu ahi toh lhon a, kei kahin dan jong chu hitabang hi kahi tai. Chapang cha hijongleng, tisi pu banga um kahi tai, kapu Thangboi chun asei khel poi. Ahen lam an hol a chu jao kahi tai. Kisei, pute ho kimo hi aphai. Kei kapute kanu jong hi Telsing ho la phaisat te ahin. Chule kajinu hi le nahe tauvin nu lou khat ahiuvin. Pute hi Haokip te la kahung u ahile, kapute hi alunglet uvin. Tuni jong pute lungletna chu vohcha khat jong atohdoh jeng ahi. Pute hin alunglet uvin, nalah uva lhat anom e, ti chu, ahin tohdoh teni insung jong. Nalunglet nau jal in kakipah in, chule keini jong chomcha phat kahin lah in tin, neo pen a melou ne ti chu kahin tho ahin. Athing, athing, Jesu bou athing ahi. Van le leiya, Jesu banga thinga koima umlou ahi. Vana vantite jong Jesu banga thing umlou ahi. O Jesu, tunin kalung sung boina hin hung pengin lang nei sutheng. Kachonsetna hunsi banga kidah um hi, bang bangin nei bansah in. Kisot in kipha in nang le, lou tang le keima. Mary a chonse sa peng hi, jongle Jesu a sunga na um jeh in nungah thengnu ti a kiminvoi. Jesu a sunga peng dia tahsan nungah theng Mary a. O Jesu, tunin ka lungsung pang in a, in hung peng lang nei sutheng. Ka chonsetna, chonse banga kidah um hi, guh bang bangin nei bansah in, honsot in kipah in nang le, hung lhung tange keima. Amen. Sopi tuni nang jong ahung peng ding Jesu, akisan le aman nasutheng ding ahi. Jesu umna jouse chu atheng ahi, chonset kisih in sopi. O Jesu, tunin ka lungsung bang in a, hin hung peng lang nei sutheng in. Ka chonsetna, chonse banga kidah um hi, guh bang bangin nei bansah in, honsot in kipah in nang le, hung lhung tange keima. Lopina Pakai chang ro, ka kipah e. Pathen la ngaitah, Christmas la ingai u. Ibonchauva din Pathen phattheiboh peh tahen lang. Tuin, abana ana cheu hitin tilkhouna thusei, Reverend Thangmang Ngapin in ama Pathen vangboh pumin amun hin kilo tin phat peuve. Amasatah in nabonchauvin lemna kahin nei uve. Tuni chu janlhah in chun nalam tenin hitabang kin in bol diu ahi ti, jani joh hi kasei khel e. Jani chun keiho kiloikhomna ti dam, assembly khat kabol uvin, chulai tah chun in phone le aphai kati. Ahin sei jou jou chun tilkhouna nei ding nang kahin ngansi kit uvin ti le. Kei chu kakiphalam, kiphalam um jongle kala jing ahi. Ahile tuni chu iti lele ham program kahouvin. Mun tin. Kalhei le kachanu ma hi exam tuni achai ahin. Chule achai jou jou chun doctor a kapui lhonin. Ama hi apin a kipat sa mai themkhat dak tabang na, mei hon cha ti hon. Ti tabang khat anei jeh a chu kache, kavetsah le doctor nun, nidang phadam kati le tuni ahilou le kei jong Christmas manga kapotdoh ding tai ti le chu sei phat a chu. Alou thei lou a chu tuni a chu kahin bol jing u ahi. Hichun, hiche a chu kahung gei kit u le, chule, kahung lhung ding date 20 a khu, 20 a khu, Gambih Assembly kanei kit diu jeh chun ka report ho jouse kasuhtoh katahsa le, kagei lheh jengin. Langkhat a seiyin kiphalam aume, nanga um chengse hi nulam soh kei jongle ahen ngen be tauvin. Nahon, nana kipat uva, chule kin ho nan bol uva, hitabang kisukhomtona ding, neh le don ding ho nan sei lhau. ho chunga chun kipa thu na chunga kahin phong e. Keini hi blind a kahung hon ahin. Tin chun sei le contribution jong chu hung kijan. Contribution jong chu kigel doh lou ahi. Ka lei lei na lam. Tua hi, kan neh ding ti le, ka min hon jao ding na min neh ding. Chu ka nu vin, na kigel in ten. Ken thu kan sei ka, meu se na na suhlhap thei dam ti chu. Na kigel in lang. Bana hin, program chu kan vet nei nei le. Program in tahdoh chu ka vet nei le WhatsApp a chun. Date 16 a kitin. Anoi langa chu ken comment kan bol le a, tuni 18 jo ahi kati le. E su di hon su di long kihet tapon. Lai vang ati in langa hin. Ahi chu hitan. Ka gel kit na hin. 16 i ti pau hi. Ipi ham S series hi i la nom lou i ma si. Sangse series na. S series chu i la nom lou i ma si. Tin koi hun te ka. Ai chun. Iwa ka masang ang ding teni hin. Ang kisei phalou ni, kei a hoipen a kiti lou ni. Kei chun kei a hoipen a ka ngai. Amani na mani ang kisei pha ti na. Jia chu kei a nu hi hoipen ahi. Kei hi ka pu hi Moreh H Mongyang ka hi vin. Ama hi Natong a hung hung a, kholanga khu hung suhdoh kit le chong. Hung suhdoh a, cha kona kung, kang kimat tolon na hi, kang kichen hon ahin. Chu kei a nu hi hoipen ahi kati hi. Hoi ti jong le, na hoi jong sia na hoi soh kei vin. Hiti jong le kei a nu hoipen. Chu intin, Thangcha in la ngaitah in sa in kipa um in. Chule, an tuitah in neh diu vin. Kini thei lang jo ting le koi koi hi mi partner kiding soh kei le kati. Kihelou hi chun na. Chu lamkai hon arrange na bol vin lang. Tuhin Pathen thu tilkhouna hi jong le Pathen thun chomkhat sei u tin na. Sempi bu Genesis bung 3 chang 15. Keiman nang le numei nu kah a, nang chilhah le ama nu chilhah kah a, kidouna kakoi ding. Amapa chun nangma luchang abohchip a, nangman amapa khotal jung nabohchip peh ding ahi ati. Chule, Galatia bung 4 chang 4. Ahivangin, phat alhin tah in, dan thunoiya um ho lhatdoh ding le, eiho chapa lam thu ihi theina dingun, numei sunga soh dan thunoiya penga chapa chu Pathen in ahin sol tan ahi. Pathen in athutheng athan thathei boh peh tauhen. Tuni phat tah hin kaseidoh nom hi Christmas ahung nai tan, Advent Christmas ani tiuvin. Aphat alhin tah in ti hin sei kati. Genesis a chun, Semti bul a chun imu tauvin. Genesis kiti hi Pakai Jesu Christa hung pen ding hi, jani dung tuni dunga kiseidoh ahipoi. Semtil a ana kiseidoh ta chu. Genesis kiti hi sappao a chun many beginnings akiti. Akipatna thil tampi ana kipan in ahi. Pathen in lei le van, chule ganhing thilsem jouse asemdohna Genesis ahin. Anina hin mihem ana semdohna Genesis ahin kit in. Athumna chun mihem chonsetna lhahna jong hi Genesis sung mama ahi. Alina chun hiche chonset thoidam theina dinga chun Pathen in huhhingna plan, salvation plan hi ana gonna jong Genesis mama ahi. Hia hi Genesis kiti hi many beginnings adang dang jong ahin, hia chun sei kati. Tunin, hin simdoh tauvin, Genesis bung 3 chang 15 hin. Eden hona mi masa teni, Adam le Eve chun chonsetna nei tah hon jeh chun, Pathen thupeh dan, athupeh hon chapal keh hon phat na, bol hih in ati hon abol a, neh lou ding aneh hon phat chun, Hichea kon chun akidel mang lhon tan, akidel doh lhon in. Hichea kona chu aman hi chonse ahi lhon tan ahi. Hichea chun Pathen in achung lhon a hin gaosapna ti dam sapsetna apen. Mihem pa koma chun nangin gul luchang navoh chip ding. Mihem pan gul luchang avoh chip ding, gul in mihem khuta jum chu avoh chip ding ti hi athupeh chu le agaosapna khat chu ahi. Hichu chu hung che, hung che a, hichu chu ipi vetsahna ham tile, Pakai Jesu Christa huhhingpu chu hung peng ding, hung ding. Genesis a chu Jesu Christa hung peng, hung ding hi aseidoh ta chu. Hung ding, mihemte chonsetna lhatdoh a huhhingna kin chu abol ding. Abol jou laitah a chu ipi ti ding, pehdoh a hung um ding, hung kipedoh ding, manna hung um ding, tha hung um ding, hung thi ding, hung kivui ding. Cross a hung kikhen be ding ti ho jouse chu kisei chen hi jong le. Hichu chu hung lhung ding. Hiche cross a chu ipi asei dam tile, tuni hin Pakai Jesu Christan chonsetna ho chu ajou lel pon kajou tai tia hung thi ding chu phat le, thokitna chu koima mihem in thou thei lou in athi teng le, Jesu Christa chu Pathen Chapa, Pathen ahi a chu thi a thokit ahi. Jesu Christa ahung penna, ahung lolhinna, aguilhunna ho chu ahin. Hitichun, Jesu Christa ahung pen masanga, ahung masanga hin, athu hi Semtilbu a konin chun Pathen in ana seitan, Jesu Christa hung ding ahi ti hi ana seidoh sah tai. Abanin, Seth chilhah a kona hung ding ahi ti ana suhgol lha in ahi. Abanin Noah chilhah a kona hung suhcheh ding ti hi agol lha kit in ahi. Abanin Abraham chilhah a kona hung suhcheh ding ti chu Messiah kitipa hung peng ding ti chu ana suhgol peh kit in ahi. Abanin Jacob a kon chun ana suhgol peh kit in, Jacob a konin chun leng tamtah ahung kilhang kilha suh kit uvin, ahung seisin Judah phunga hung kondoh ding ahi ti chun ana phongdoh kit in ahi. Judah a kon chun Jesse chan gei, Jesse insunga chun ahung suhsui kit in, Jesse a kon chun hiche Joseph kiti, Judah, Joseph, Jesse a kon chun hung suhlhah kit in Pakai Jesu Christa chu ahung peng tai. Mary le Joseph akichensah in, akichen masang lhon in Pathen in thupeh anei jin. Mary hin Pakai vantil toh kimuto chun, Pakai vantil koma chun, hitobang kin le ji pasal kanei pon, itile hiche chu hithei ding ham tin, Lhagao a kona gaiya, chule chapa khat nahin ding ti chu thupeh peh phat chun, Mary chu numei cha ahi vang chun akigel lai le chun kidang asa in, numei phatah, miching tah, chule virgin kiti thengtah ahi jeh chun, aiti aneo a kipatsa, pen a kipatsa Pathen nungjing le Pathen gingjing khat ahi jeh chun, ahile Pa, nangma thusah, nangma phatsah hitan tin, ahile Pakai Pathen chun phatsahna nei lhon in, tichun akikhen lhon tai ti chu. Tunin, iseidoh nom khat u point khat a chun, Mary hin, ima jouse chu nangma lunggot bang hitahen, tia accepted na, noppina neipa hi. Ama kon chun Jesu Christa Pathen Chapa chu hung pengin, vannoi chonset huhdohpa, lengpa, huhhingpu chu hung hi khan, Pathen thangvah in um hen. Tunin jong eiho jong hi, gim genthei hahsatna jat chom chom tampi to diu hi, lhasetna kana jong iji um talou jong um thei hi, ahilouleh jat chom chom ni. Ahin Pathen thil igonpeh u hi, accepted, inoppeh teng le aphalam thil hi akiheidoh thei ti imu uve. Insei bang uvin, Jesu Christa hung penna ding, hungna ding ahin Pathen in vannoi ahin nam thum ti tau tin, ahilouleh nam dang dang ho jong hetthei dinga nam thum hin kigotna nasatah ana pen. Khatna chun Hebrai mite, Hebrews mite, Jews mite, ta Israel mite hi. Pathen in Hebrew mite hi iti ana manchah Messiah hungna ding ahin. Tua in sei u, Genesis a kipatsa, thulhun lui chan gei hin, Hebrai mite hi amangcha in, Pathen thulu, athuguh hi, chingtup in ahin pansah in, khatcha mansah louvin ahin suhchin peh uvin, apen chan gei chun, tuni chan gei in a Bible Pathen thu hi amangcha uvin. Hichun, Hebrai mite ho, Jews mite ho amanchah dan khat a chun, veleu hen, Mosi. Mosi hi Pathen a dinga kitahtah mi tah ahin, hichun Egypt gam a chun sohchang in Israel te hi phat phabep khat chun ana um in, kum 430 aum den uvin ahi. Hichelai chun Pathen in Mosi chu amite ho puidoh ding chun ahin kou tan, Mosi akipatdoh in Pharaoh rong sunga chun thil kidang 10 asohdohsah thei in, ahinla Pharaoh lungthim chu akisutah in, ajo jon in alung ahin hei jin, Israel te chu akipuidoh in, gamthip gamchan alut in, Mosi gamthip a chun athi tan, ahinla abana Joshua in aman in, Canaan gam chu alut tai ti hi akimun e. Pathen in Mosi hi Egypt gam a kona Israel te ahin puidohsah a, Canaan gam alutsah hi ipi vetsah ham tile, vannoi chonsetna hung hing ding, hung ding pa Jesu Christa Messiah ti pa chu, hunga mihemte chonsetna kona thoidamna neiya huhdoh ding, sochatna pe ding pa toh chu thakhat chan ahi. Israel te Egypt gam a gam hahsatna sochatna thi dinga um laitah uva Canaan gam alut pa chu, hiche sochatna chun kitekah. Hitobang thugil thulu ho jouse chu Hebrai mite hon ahin chinsah uva, khatcha mang lou hela, bang pou, song pou, ahilouleh khajul pou, savun jol pou a chu Pathen thu, milen milal ho, leng ho, themgao ho, thempu ho, ahin sut ho chu ahin chontup sah uva, ahin manchah sah uva, ahin khoitup uva, tunia hi i Bible uva hi ikisutdoh uva ikisim thei u. Hiche chu Pathen in Hebrai mite chu athuguh, athulu chingtup dingin Messiah hungna dinga hin ana koi in ahi. Vetsahna chun, hetna dinga chun, Isaiah themgao koma chun thupeh ana pe in, ana phongdoh in, alengkou a vaipuna pon, chule amin jong thumop them kidang tah, thanei tah Pathen, tonsot mipa, chamna lengchapa akiti tin, Isaiah themgao chun Messiah hung ding pa chu ana ching in, ana seidoh in. Anina a, Micah themgao vin, Vo Bethlehem Ephrathah, Micah bung 5 chang 2 langa khun ati khu ipi ham tile, Jesu Christa Messiah chu hung peng ding, Bethlehem muna hi peng ding ati. Hiche chu aguilhung in ahi. Evidence a proof akimu e. Abana hin, Zechariah themgao pa kama ana seidoh sah in, ven, nalengpau chu loupi tah in sangam nou alagol chunga hung tou ve. Palm Sunday ni a, loupi tah Jerusalem ajot a, chuteng le sangam chunga atou, mipin anung ajui uva, Hosanna tia asap pau, hiche chu Zechariah themgao in BC 500, 600 masanga chu ana musah a, hiche chu hung hung aguilhung kit e. Hitobang ho jouse thuguh, Pathen thuguh pa chu, thusei pa chu ahin chin uva, Christa Messiah hung peng ding pa chu vannoi, ahilouleh Hebrai mite ho ana chinsah, ana kigotsah ahi. Anina kigotsah hi koi nama akigotsah ham tile, Roman sorkar. Rome sorkar, hilai khang laitah hin Roman te hin BC le AD kilui men in, BC le AD kilui men in, sorkar Roman hi ahat in ahi. Vannoi pumpi, America kiti USA ti tailouvin adang sese ho control noiya um e ti chu. Hitia chu Caesar Augustus in leiset chungcheng min sut ding in thupi ti pa. Leiset pumpi ding ahi. Hiche laiya chu Roman te sorkar hi amaho hi ahat dan u, athanei dan u chu Palestine gam a, chule gam jouse hi tha diuva, Pathen in thu ana pe a, hitobang thanei tah chu Roman te chu ana um uve. Chule avaipoh dan u hi, iti apoh uvam tile a government hin peace ati chu. Chamtah in vai apodoh thei uve ti chu. Roman te chu hat behseh uvin chamtah a vaipoh vaihop abol thei tah u chun namdang chidang jousen jong amaho chu aphatsah jing uvin, hiti chun hinkho mang thei uve ti hi akimu e. Hiche chu amaho in Pax Romana akitin. Pax Romana chu ipi tina ham tile, Roman te vaipohna hi chamna le kipana lungheina adim e, ati. Hiche a chu amaho hin agamsunga vaipohna jouse, country tamtah muna hin administration langa hin phatah tah in vai apoh uvin, chamna tah in mi le mi, jat le jat, nam le nam kikah a jong kinah kibou kiho, gal a tol ho jouse asubei uvin, chamtah in apohsah uve, akichensah uve, achengsah uve, aumsah uve. Anina, agriculture sectors, lou lho thingpo farm bol lang kiti ho jouse a jong hin, chamtah in ma jouse alolhinsah uvin, mihem hon inchen louchen phatah kisem uvin, neh ding chah ding sum le pai kibol uvin, business kibol thei uve ti hi, chamna in ana lolhinsah, ana khantousah. Abana hin economy langa jong, abana jong chun engineering lang ho jouse a jong hin phatah tah in ana khantousah in, hiche Roman sorkar hin amaho vaipohna jouse a chun chamtah in vai ana pothoi uve ti kimu. Persia gam kiti hi tua Iraq gam koi, Iran gam, Persia gam, Egypt gam, chuteng le Lebanon gam, Syria gam, Greek gam kiti ho, chule Italy gam, Rome kiti ho, country Europe chan gei hi asuhman uva lampi lentah tah ana sem uva, mihem um hichea chu lou lho thingpo business bolna, u le nao, sopi u le nao kiviltona, khat le khat kingaisangtona chu lampi chu ana manchah uva. Hichea kona chu hung khangtou uva, nikhat, ni tamtah tah jotna ding chun lampi chu gari lheithei nailou le sakol kangthai kimatna um phat chun beitah tah in alhung thei tauve ti. Hiche ho jouse chu Roman sorkar hin kivaipohna lam administration phatah tah in chamna ana pouvin, lamlen semna lang asumat soh kei uvin asemtoh uvin, hiche ho jouse chu khonung in solchah ho le Paul ho le seijuite hon Pakai Jesu Christa kipana thupha lampi in ana mangcha uve. Chuchu chun ahin, athumna a nam amanchah chu ipi ham tile, Greek te hi ana mangcha kit e. Pathen in Greek te hi ana mangcha. Chulai khang chu Greek te hi chingtah ahiuvin, philosophy lang, philosopher mi tamtah ana um uve. Ahile, chulai khang chun Greek pao hi vannoi in ana man chu. Tunia English iman uva, nam le nam ahilou thil jouse kihettona communication um tabang ahi. Thil jouse kihet theina ding le pao le pao, mi le mi, nam le nam kijamat tona ding chu Pathen in Greek pao hi ana lensah in vannoi pumpi chun atamjo hin Greek pao hi ana he. Hiche phat chun Greek ten ipi bol tauvam tile, Pathen in athulhun achinsah Hebrai lekhabu saju, lekhabu a kijih ho, sung chunga kijih ho, Hebrai pao a kisun ho jouse chu Greek pao in aledohsah in, Greek gam a um Hebrai mite ho chu aledohsah in Greek pao in, hiche Bible hi hung kisemdoh a. Khonunga chu ama ama pao a hung kiledoh a, tuna eihon eipao a kisim thei chu. Hichea chu hiche kipana thupha hi gangtah a hung lutna nang le kei, adeh deh a Kuki te ho, thinglhang a um koiman jang, mi nuisat tah, ipu ipa teu khangtou lou, neh chen lou, pon sil lou, gamla tui le in jang phatah umlou, tuna hi in inei u, gari inei u. Chule nasatah tah hidoh tau, midang te tet thei tau chu na. Chu khang a dinga chu hung uva hiche kipana thupha Pathen thu jal a chu hung sap u le chu lut ta, tuna Jesu Christa chu huhhingpu hi kisan chu. Tua in seidoh nom chu sopite ho, Pathen in Messiah hungna dinga hin nam thum ana manchah in, Hebrai mite chu athuguh, athulu chingin ana koitup in, khatcha mangsah louvin tuni chan gei imang uve. Anina, Roman te chu, Roman sorkar chu vaipoh themna le lampi semna lampi ana semsah in, khonungin hiche lampi ho le chamna tah a kivaipohna chun Pathen thu alengin, Pakai Jesu Christa chu ahuhhingpu le lengpan akisan thei uve. Chule, abana chun Greek mite chu ana mangcha in, pao hi, amaho pao lele chu hile chal lou ding in chun namtin in hettheina dinga ana ledoh phat uva, hung chal chal a tuna ipao a kiledoh a, kisim thei Jesu Christa chu ihuhhingpu a kisan e. Jesu Christa Messiah hung pengna ding Genesis a semtilbu a hung kiseipa chu hung seh cheh a, Hebrai te, Roman te, Greek te, Pathen in ana manchah, hitabang thilsem ho asemsah a, akigotsah pa chu Amaho kidong hen la pum hia het phah lou diu chu. Ahinla Pathen in na natoh a, ana kigutsah soh kei a. Aphat alhin tah a chu Messiah kiti Jesu Christa chu ahung peng tai. Pathen thangvah in um hen. Amen. Hia chu tunin jong, hiche Messiah hung peng hi. Nang le kei in, i kigot a, i pensah louva, i lungthim a kisan louva, i kisan louva, i lah louva le chun, hung peng lou lai tabang ahi nang dinga. Ahung peng pa hi, nangin, iti na pensah am, eiho jousen jong bonchauva kisan uva. Eima a, peng e, tin lau titi a. Apolanga peng louvin i sunga pensah u titi a. Phat chomcha, advance Christmas toh kilhonin, Christmas toh kilhonin, nulam kimuto ni jong hin, koima atamjo hi kahepon, ken kahe jou pon na. Keini jong hi kakichenna naicha hi nalai jin. Chanu khat lele kanei lhonin, adang hi kanei lhon kit tahin, keini jong hi. Kakichen jou lhon chu ni kisumo in, athumna ma khu hung hin, adang adang a hi, kisep tahin. Hichun, ahin, kei hi, kachanu hi kum 14 lhing tan. Kakinepna hile, chapa chanu nei be be den kakinep nep jing chu. Kaloinu jong kum 50 lhing ta, kei jong kilhing ta. Ahivang chapa chanu nei be den kakinep nep jing. Ipi ham tile, Abraham ho le, Sarah ho le, Samuel hung pen dan ho chu kangaito le chun Pathen a ti ahi mo um dam kati jing nalai. Hichun tunia phat chomcha hiti ding kaseina chu seikhel jong intin kingaidam utin, athu eiho jouse a ding Pathen phattheiboh pe tauhen. Ken taona khat nei kate, O Pathen, nalungset kachang uvin, kapu Singsei, chilhah a kona chanu chapa phattheina boh ana sepdoh a, ama a kona hijat a kisepdoh toh kilhona, achanute ho jouse chom chom cheh in kalhen uva kakichenpiu toh kilhonin, hilai Lamka town sunga um nulam sesen program ahin got uva, tunia namin pana kakimuto thei uva, keiho jong koi chu koi kahi um ti kimuto thei a phat pha neipeh jin, hallelujah, kipa thusei namin kathangvah e. Hitobang kilhon chun kakimuto kiusah hilouvin, kanei khamkham u hihen lang hijongle maicham nangma natohna ding kahin peuvin, lungset tah in neisuhtheng peuvin lang, hiche hi nagam a ding neilahlut peh uva, keiho jouse kingailutna punbe a, kilungsetna adih a, chule nalengna katohna kahinkho phatthei channa hitheina dingin, neimalsom peh neisuhtheng peuvin tin nakhut thenga lhangdoh in ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Abanna chalu hitin, tua hi kipa thuseina la ngai hung lhun diu ahitan. Masanga hung dingdoh sese chun, ajinu ahoipen e ti soh kei uvin ahinla, adinglou sese jong hin, kajinu hi ahoipen ahi. Ajeh chu a quality asei lou jeh u chun na. A quality u hi ihesau hijongle iphongdoh hiu ahi. Ajouvin ilamkai pu in jong nathipchet uve tin pasal ho. Tua hi kei a nu ahoina pa chu kahin sei ding ahi. Akhatna chu amani hung kiholdoh. Anina a chu ama hi a imut tokah a chu kicholna umlou ahi. Ajeh chu ipi ti ham tile, neh thei neh jongle tui gasoh ta khat chu asol lou le ama din thei lou le asol teitei. Ahile mun khat a iche gotna, program khat a iche gotna hile, kin dang khat hin gon tha teitei. Hiche ho chu hin abana na atoh lou pet na hijongle, JTO tiu chu na, telephone a, tulai mobile ni hi. Kin JTO, insunga nang hi JTO nahi kati. Joint Telecom Officer. Insunga kihoupi lou ding nei umlou phat jongle, phone a metna, pungkal ni pungkal thum hi phone a kihou thei, bol thei ahi. Ahile sei ding ahin, ahanset lang vang chule ha sei la jing ahi sa. Hiti ho ahi jeh a chu kin kei a hi ahoi pen e kati. Hichun kipa umin tuni phat man ho jong, lamkai ho jong, ihung boi cheng uvin ahi di mo ngai la diu ahi. Ahile tua hi, mabana ikisukhom nau, ikihetkhom nau, hitia nan gon ho hi. Akei didi hi Lamka a um den hijongle, nulam hi Thomcha ham tia hi, amasa hi Doungel nu lam ati uva hi kana jao ji hetna. Ahile, Asingsei langa hi kana het lou ahi, atam jo ahi. Ajeh chu, amaho jong oimo piu tin, ahi ti uva, kisei mo uva, apot tho ji uva hi, pasal ho jong hi, incheng soh kei hi. Kei hin, kabol ding ding chu, kei hi ahile, Churachandpur mi kahin, ama Chandel lang ahi. Ahile, kisei mo hi, iti ti jeh chun, boi masang chun, kum khat val hi, kisei mo, eina thah ding ahi, nikah hel den ahi, kache hon vanga, hung nung lhun thotho ahi jeh chun. Ahisa hi, ahi ding mong hi, chi inchen na ji uva tai. Kanu lam pasal ho koma, puna lou a jo, iphat thei chan na jo tai lah diuvin kan le tip so ne. Tuin, kipa thusei langa nalut tau tin, kho jong ahung thim tultul tan. Nu lam, Pa Paokhothang in, phat hung kilah in tin, kijou teng le, aman phat ahin chai chai le, nu lam Mary in, la in sahpi in tin, chu phat chaina lang hung hi ding ahitai. Nu lam pa chu, ama hi office lam hon an kou jeh chu hung an lap jou lou ahitai. Hijeh chun loi te hon, nangin kipa thu hin sei tia chu, hung in doh hen. Thusei them lou tah hijongleng, kipa thu sei dinga, hung din doh thei jeh in, amasan Pa Pathen chu thangvah in ati ne. Tunia, amasan, tin le dong ibol masang uva, kasei doh nom chu. Kipa um kasah in tuni, nu lam sanggol ho jouse. Ti, ipu teu, Singsei chanu te jal a hi, eiho, phung nam kim jouse hi nu lam sanggol a hi uva. Amaho toh kicheng hiu dan tuna hi pasal jat jong hi kakhet tu lou ve tu ahitai. Pathen lungsetna jal a nangho jouse kan kimu uva. Mu chen khom jeh uvin. Nangho jouse chunga kipa thu kan phong e. Jite ho jouse chunga kipa thu kan sei ti kan sei nom in tin. Hiteng le, amasatah in, kipa thu kasei nom chu adang aumpon. Tunia, eiho nu lam sanggol sunga jong, loi le gol te ho nu lam ho. Khangthah sisin, pan nalah uva, gancha itha uva, einu lam pa an todoh na, einu lam pa le einu lam nu an todoh chungchang a. Gancha an todoh a, hoitah in bolpi uva, natong a hung pang ho, nu lam ho jouse chunga avel vel kipa thu akiphong e. An jong tuitah ihonpi u ahi ti jong kisei doh in, kipa thu kisei ne, kaphongdoh in tin. Hiteng le, hiche a chat le ho, jouse jong, jouse chunga hi kipa thu kisei. Tuhin tuni jong tucha kim chom loi tah a chu, nu lam sanggol la, khangthah jouse sin, pan nasatah in lah ho hi, nu lam jouse, thakhel a ken kipa thu kan sei ahi ti chu kan phondoh in tin. Hiteng le, abana, hilai a in nei teni, in lam teni hi, amani jong hi, Manipur boi a pat na hi, genthei hahsa tah in khu ana man ahi. Amani jong jou sei nan, khu hi mun thum tah ani hon ahi vang ahi. Lungleng vai tah vah le le hon ahi tah man ahi, la hi kichoh doh na hung phat ahi, eiho nu lam hon tuna hi. Amani in lum a hi, nu lam sanggol ho kimu, ahi tah kikha lou jong. I khetto thei uva, i kimuto thei jal in, amani chunga kipa thu iphong kit uve. Amani jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Hiteng le, tua hi amani jong hi hon jong, nu lam hon jong, thakhat khat jong le, kipa thilpeh neo khat neo te ti hi, nu lam ten ahin kigel lou in, ahin kibol in ahi. Hichun, Hoilun in, point khat hin sei, ti hon in tin. Chunga hi Singsei nu lam meet cum Advent Christmas kipa thilpeh. Mr. Thangboi Haokip and Mrs. Boise Haokip. Akhat kichanna Lamka Town Area Singsei nu lam meet cum Advent Christmas 2025 kimanna dinga mun le mol chule ankong semna dinga boh kum lhingset khat a nahung panna chunga, nanu lam golchangin kakipah lheh uve ti melchihnan hiche hi mangmo thilpeh in kahin pe uve. Pathen in nang le na insung phatthei boh jing tahen. Presented by Singsei Nulam, Kiloikhom, Lamka Town Area, dated 18 December 2025, KM Munhoi, Vangkho. Hiche kipa tah in eisanpeh hon le. Ho jong le, ho kit jong le, bol pe diu ya chu, kigo ne ne jong tamtah um diu ka tahsan. Na, hichun, mi jouse jong kigo ho kipa tah in Pakai Jesu Christa, kum kin a hung phet ding ti kigo jong chu, kinem tah in ngah jing u tin. Hiche ka damsel a, i um thei diu jong, Pathen koma, nulam sangkhol jouse hi, kitahkop jing u te. Tahsan kimu, tahsan jal in Calvary a kimuto jing u te ti hi, mipi, nulam sangkhol jouse avel ken jong, kitna kanei kit e. Tin kipa men, adeh dan u isei ma banga chu tuna achat le ho jouse hin, nulam teni chunga boncha kipa thu, agom kia kan sei tin hi mina, sei ding lal ama, sei val ama la kihethem u tin isei kha ho chu, Pathen in phatthei eiboh peh tahen, kakipah e. Amen. Chu lang le sa dei te. Chu lang le, second program jong nei thotho. Chule, production jong hi, en nei jou lang second program le, second session nei phat le chai chu, i vai kibol, vai kibol diu hitan tin. Tuin, i kimanchah na chung uva, i seimo tah in bol ho uva, bol kibol kha um in tin chu ho chu, kihethem u hitin. Tuin, en nei na le, i phat kha nau na, tun program u. Chaina dingin, en kunga ding kagom in, taona nei dingin, Mister Onkulun Haokip Bivengnu, ama pu kon ve he. Tua chu phat chaina hi, kipa min. Ni ha, len khom bol phat le, ji kipat sese chau na. Tun vang phat dingin na. Tun, yo la sam tang le keiman, en ne thei dingin, taona hin nei ka len, in kin pio tau te o. Kakipah ve Pakai, nei lungsetna ho loupin hepa. Tuni nikho hi aitah kang kana mu kha lou ding toh nei musah uva. Ka Pathen lai, Churachandpur town area cheng, nulam, Singsei chanu toh kicheng jouse, aum kham kham jouse, Pakai. Hilai ka nulam teniu, Thangboi le Boise insunga Pakai. Hilai, nangma hung na ding, Pakai, nangma Christmas, nangma keiho dinga, naosen a nahung pen ding nikho, advance a kan lip nau, toh kilhonna. Ka Pathen mihem kahiuvin, kakikhop khom teng le, nelou thei, chalou thei kahipouvin. O Pathen, neh le chah kan kibol uvin, hiche kan neh ding ho hi, atheng lou mang, nei suhtheng peh uvin lang, ka Pathen. Hiche ho jouse, keihon tahsa a, thisan le pou le phei a hung pan thei a, damtheina hung pan thei a, kingailu kilungsetna kanei thei uva, nangma lama kal khat kal ni sonmena kanei thei nauvin, nangman phatthei neiboh tauvin tin, hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu mina kahung tao uve. Hopu hi khovei a dinga na. Hotel tunga pang ding hi ama hi. Ama hi kaloi ni, kaloi ni. Tu chunga hung la la. First class. Ama hi. An cham be na. Na. Ama hi he kem hi camera. Kipanpi di he, kipa me, kan lam in. Ama hi ne tam na. Mi a lang a le a tama suk suk. Ama hi thil thei hi. Lungset um ta neo jo hi, ne hi jong le sang nia pang de de. Chong neo, chong neo. Chong neo hi ama hi na. Khat sa ne le ho na. Nga. Nga ho pang de hi. Nga pang sa extra ta. Ka nu lam nu hi le malcha pang de hi. Khat ka nu lam nu hi ahi le bong noi le nia pang de hi. Bon bin khop bia piu te. Christmas manna dia lamkai ding ho. Ama hi secretary hin, Chen Lian Tau Thang. Ama hi Tau Thang chu na ngai nom ne. William Philip Tau Thang. Kei hi Tau Thang kei le chom kei kei. Lam la Tau Thang ka sa ngai. Ai, si, si, ka lo, lo. Dia, dia, dia. Advisor te ke la. Advisor hi. Advisor tam behseh. Kei first advisor. 16.